Alanglitum along pulo 693. Oh. BJP atum 162 eh. Ne. Kechengsi anong-e kelong komatlo highest ke? To pura. Chinima. Chandra Singh Teron High School. Result out isi na. Dhonsing Terang alangtum a-group abang. BJP along pulo 120. Congress along pulo 39. 12, nota 17. Dulu deh. Nong-e kepila deh, result out. APHLC long live! APHLC long live! J I Kathar long live! J I Kathar long live! Sixth Schedule long live! Sixth live! Tribal unity long live! Tribal unity long live! Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! Tribal unity long live! Tribal unity long live! APHLC long live! APHLC long live! Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! Tribal unity long live! APHLC pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang. APHLC pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang. MLA hula sa arjap thim lagi ni. Ni mane tuma da kam klem lagi ni. Ni sini klem lagi. Ni cheng lo lang ni. Lumayong kan. Ni cari pada terus. Lapen Central Youth Wing lo.